Munasqa hermanoy, anchatapuni kusikuni kaypi Tata Diospaq palabranta noqawan ñawirimusqaykita y noqawan juntos uyaririsqanchikta. Munasqa hermanoy, kunan parlarisun ahinata el gran conflicto cósmico, imaraykutaq kan wañuy, waqay, sufrimiento, llakikuyri? Imaraykutaq kay mundopi kay Dios niwanchis noqata yupaychawaychis, diablotaq noqata yupaychawanchis niwanchikri? Chaymanta kunan parlarisun, chayta parlarinanchikpaq ahinata nisun, maypitaq qallarikurqa kay wañuyri? Maypitaq qallarikurqa kay maqanakuy Dioswan diablowanri? Chaymanta kunan parlarisun, y ahinallatataq chayta nirispa kunanqa nisun ahinata el originador del gran conflicto. Imaraykutaq wañuy, waqay, sufrimiento kay munduma chayamunri? Kaypi niriwanchis ahinata kay Ezequiel hatun t'aqaynin 28, huch'uy t'aqaynin 15 nin ahinata. Perfecto eras en todos tus caminos, desde el día en que fuiste creado hasta el día en que en ti salió la maldad. Qanpaq yanniyki chiqan karqa nin, sumaq yampi qan puriq kanki, mana qan wist'uyampichu puriq kanki, pero sunquykipi hucha tarikusqanmanta pachaqa qan q'altuta kawsayniykita wist'uyachinki, wist'uyampi purinki. Pitataq chayta Dios nisan? Diablota. Kay Lucifer karqa nin maypichus kay Biblia niwanchis karqa nin kay Lucifer sutiyuq karqa diabloqa. Pitaq pay karqa? Payqa sapa paqarin millones y millones angelesta kay cielopi takirichiq. Payqa sumaqta yachan kay musicamanta. Payqa sumaqta kay tonosta yachan. Yachan imaynatachus kay tiempo jovenesta perdicionman apayta kay música niqta. Diabloqa ni hayk'a niwasunchu, noqa kani diablo, hamuychis niwasunchu. Diabloqa kay música niqta perdicionman apasawanchis. Payqa yachan, haqay cielopi angelesta takichiq. Qhipan karqa kay ángel, kay Lucifer nin, huk hatun querubín, huk sumaq ángel. Y ahillatataq karqa nin, manchay k'achitu. Ahillatataq nin, kay anchita caro qori preciosowan rumiswan payqa vestisqa karqa. Ahillatataq nisunman kaypi, pay pay karqa nin perfecto, pay karqa nin sabio, sumaqta yachaq tukuy imata. Pero kay Ezequiel hatun t'aqaynin 28 niwanchis ahinata maypichus payqa karqa perfecto, pero kunanqa mana, q'ala distorsionasqa. Kunan chaymanta parlarinanchikpaq ñawpaqman risun, nillantaq ahinata, el conflicto llega a la tierra. Maypichus niwanchis Génesis hatun t'aqaynin 15, huch'uy t'aqaynin tawa y phishqa niwanchis ahinata. Entonces la serpiente dijo a la mujer, no moriréis, sino que sabe Dios, el día que comáis de él, serán abiertos vuestros ojos y seréis como Dios, conocedores del bien y del mal. Kaypi nin ahinata, imaynatataq kay hallp'aman hamurqa kay huchari? Kaypi Génesis niwanchis ahinata, sut'ita nirqa kay katari warmita. Warmi nirqa mana wañunkichu. Qan mikhunki kay frutata chayqa, ñawisniyki kicharikunqa, riqsinki kay bien y malta. Eva, Diosqa llullasasunki, Diosqa llulla, ama payta creeychu. Bueno, entonces Evataq diablota creesqa Diosta creenantaqa. Evataq katarita creesqa Dios nirqaña sut'ita ama chay sach'amanta mikhunkichikchu. Ni qhawarillankichikpis, ni t'uqpirillankichikpis. Bueno, Evataq mana chayta kasusqachu. Kikillantaq kay tiempo, Dios niwanchis hinata ama huchachakunkichikchu. Pero kay tiempoqa noqanchis huchata mask'anchis. Pero hermanoy, a veces chay huchata huchapi urmaytawan hatun sufrimientota apanchis. Chayrayku kaypi rikunchis maypichus nin hallp'ama kay malqa ahinamanta chamusqa. Kaypi kay plantasqa karqa kay sach'a y kay sach'ata ni qhawarinankuchu karqa nitaq tocanankuchu karqa. Pero diabloqa yachan imaynatachus runata engañayta. Diablowanchu engañachikusanki? Diabloqa engañasasunki kay vicio rayku. Diabloqa engañasasunki kay unquy rayku. Diabloqa engañasasunki kay orgullo rayku sunquykipi tiyan chay rayku. Diabloqa nisunki trabajay, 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 trabajay. Ama tiempuyki kachunchu iglesiaman rinaykipaq. Diabloqa nisunki llullakuy, llullakuy, llullakuy. Manchay kusisqa kanki. Ahinata diablo nisunki. Munasqa hermanoy, diabloqa uj demonio llulla. Diabloqa cobarde. Payqa ni hayk'a noqa kani diablo nimusunqachu. Payqa kay perdiciones kay mundo ukhupi pakakun. Ahillatataq kaypi rikunchis kunan mayk'aqta kay diablo wañunqa para siempreri, mayk'aqta tukuy ima tukukapunqari. Kunan chaymanta rispa Ñawpaqman risun ahinata nin ahinata. Huk día kay hallp'api nin Jesuswan y diablowan frente a frente tinkusqanku. Maypichus kaypi Lucas hatun t'aqaynin 4 huch'uy t'aqaynin 6, 7ma ahina niriwanchis. Y le dijo el diablo: A ti te daré toda esta potestad y la gloria de ellos, porque a mí me ha sido entregado, y a quien quiera yo se lo doy. Si tú te postraras y me adoraras, también te lo daré a ti. Munasqa hermanoykunanqa diabloqa nin kikinta Jesusta ruwasallarqataq imaynatachus Evata ruwarqa hinata. Evata nirqa hinata: Dios mana munanchu kaymanta mikhunaykichikta. Icharí nin hinata. Evataq nin arí, mana Dios munanchu kaymanta mikhunaykuta. Entonces Eva nin mikhuyuy, qan risinki bien y malta, kay wañuyta y kawsayta qan risinki. Eva mikhuy. Pero nillantaq hinata mana qan wañunkichu. Munasqa hermanoy, a veces niwanchis runaqa huchapi kawsay, nin hinata runaqa tomarikuy, tusurikuy, q'aya wañunki. Munasqa hermanoy, mana q'ayachu wañunki. Wañunki chayqa kawsarimunki ninapi q'ulanaykipaq. Ma para siemprechu wañunki. Wañunki chayqa watimanta resucitamunki. Porque huchasniykita paganki. Kunanqa kay diabloqa nisan Jesusta: Noqaman qunqurchakikuwanki chayqa noqa kay q'altuqa qupusayki porque noqaman entregapuwanku nispa llullakusan. Y hinallatataq nisan noqa qupuyman pimanchus munasqayta. A veces diablowan pactuta runas ruwan chayqa diabloqa cumplen. Pero qichukapun wawanta, saludninta, viciosman yaykuchin y ahinamanta qichukapun. Munasqa hermanoy, kikillantataq diabloqa tentayta munarqa Jesusta, nirqa ahinata q'ala kay hallp'a qupusayki noqaman qunqurchakikuwanki chayqa. Maypichus frente a frente diablowan y Jesuswan tinkunku. Y kaypitaq Jesusqa nin Diosllata adoray. Mana runaqa mikhunallamantachu kawsanqa. Diosqa kawsa runaqa kawsanqa Diospaq palabranmanta. Diablo uyariway, qanqa derrotasqaña kanki. Chayrayku mana engañawankiñachu Evata hina nin Jesús kaypi. Maypichus nillantaq kunanqa nin diabloqa nin qan hamunki kay mundota mask'aq, runasta salvaq, pero noqa qupusayki runasta. Pero Jesusqa nin apartakuy noqamanta diablo Satanás mana qanta uyarisaykichu. Munasqa hermanoy, Jesús hina victoriayuq kana, Jesús hina tentacionesta vencena. Porque ahinata noqanchis astawan kallpachakusun Diospaq palabranpi, kay Diospaq palabranwan Jesusqa nirqa escrito está, no tentarás al Señor tu Dios. Ama tentawankichu noqata porque Bibliapi escribisqaña kasan noqa imamanchus hamuni, noqa imatachus ruwanay Bibliapi ruwasqaña kasan. Y ahinata noqanchikpis hermanoy, mana tentacionesman urmasunmanchu. Ahinallatata rikunchis ahinata la naturaleza del gran conflicto. San Juan hatun t'aqaynin 8, huch'uy t'aqaynin 44 nin ahinata: Vosotros sois de vuestro padre el diablo, si practicas la mentira. Nin ahinata qankuna huchata munakunkichis chayqa y sobre todo qankuna llullas kankichis chayqa nin tataykichis diablo. Porque el diablo miente desde el principio, es padre de la mentira. Huchaq o llullaq tatanqa nin diablo. Qankuna llullakunkichis chayqa nin qankunaq tataykichikqa diablo, porque el diabloqa principiomanta pacha llullakun, payqa llullata munakun. Munasqa hermanoy, kaypitaq nin ahinata diabloqa nisqa angelesta: Diosqa malo, Diosqa egoísta, Diosqa vengativo, Diosqa cruel. Payllata yupaychananchikta munan, pero noqanchis mana chayta munanchikchu, ahinata nispa engañasqa angelesta haqay cielopi diabloqa. Chayrayku payqa llulla. Munasqa hermanoy, noqanchis nin cuerponchikta, kawsayninchikta vestinanchis tiyan la verdad nisqawan. Mana llullaman parlasunmanchu. Kay Tata Diospaq palabranta sut'ita niwanchis imaynatachus noqanchis yanninchikta chiqanchasunman. Ahina nillantaq el conflicto cósmico no es una guerra física, no tiene que ver nada con las armas de este mundo, sino es una guerra con las creencias. Kunan qam pipitaq creenki, Diospichu, diablopichu? Iskayllapi tiyan. Diostachu munakunki o diablotachu munakunki? Mana chawpipi kawaqchu, mana uchikitanto tomarikuwaqchu, ichantata Diospi creewaqchu. Mana uchikitanto llullakuwaqchu, nitaq Diospi creewaqchu. Munasqa hermanoy, chayta yachanayki tiyan sumaqta, pipitaq creenkiri? Pero kay paqarinpi noqa qanta waqyariyki, Jesuspi creey. Jesús vencedor, pay apamunqa musuq kawsayta noqanchikpaq. Pay nin haqay cielopi noqa ruwasani hanaq pachata qankunapaq. Maypichus mana wañuy ni llaki ni ima yaykunqachu, sinoqa kanqa kawsay para siempre. Ahinallatataq nin kaypi, mayk'aqtaq kunan tukukunqa kay engaño diablomantari. Kaypi Mateo hatun t'aqaynin 13, huch'uy t'aqaynin 27 niwanchik chaynata. Vinieron entonces los siervos del padre de la familia y le dijeron, Señor, nosotros sembramos solamente buena semilla en el campo. ¿Quién puso la cizañari? Kaypi nin ahinata Bibliapi sut'ita nin Jesús kaypi huk parábolata cuentan. Huk runas chimpanku nin y tapurinku Jesusta. Jesús noqaykuqa nin trigullata tarpurqayku. Pitaq cizañata tarpurqari? Munasqa hermanoy kaypi noqanchis rikullanchiktaq kay mundopi diabloqa tarpusqa cizañata. Diabloqa tarpusqa kay llakikuyta. Diabloqa tarpusqa kay wañuyta. Diabloqa kay mundopi tarpusqa kay unquykunasta. Diabloqa kay mundopi tarpusqa kay incredulidad. Diabloqa kay mundopi tarpusqa kay adulterio. Diabloqa kay mundopi tarpusqa kay tukuy ima huchasta. Y Jesusta kay munduma hamusqa chay huchasmanta noqanchikta urqunawanchikpaq. Jesusqa nin rikuchiwanchis 10 mandamientosta. Ama ruwaychu kayta, kayta, kayta. Y diablotaq nin mana, chayqa Antiguo Testamentoña. Munasqa hermanoy Jesusta nin kayta cumpliychis, kaypi salvación kasan y noqapi creeychis. Munasqa hermanoy mana chinkasunmanchu nitaq noqanchis dudasunmanchu kaymanta. Chayrayku kaypi Génesis hatun t'aqaynin 15, huch'uy t'aqaynin 15 niriwanchis hinata. Enemistad pondré entre ti y la mujer, entre tu descendencia y la descendencia de ella. Tú le herirás en el talón, pero él te aplastará en tu cabeza. Kaypi nin ahinata qanqa nin diablo chakinmanta khaninki, talonninmanta khaninki, pero payta umaykipi sarusonqa chakinmanta khanin kay diablo y kay katari y Jesustaq umanpi sarun kay diablota. Diabloqa vencesqaña. Diabloqa mana kay mundopi nima ruwanan kanñachu, pero payqa sigue kay llullaswan runasta pantacionma o perdicionma apasan. Munasqa hermanoy, hamuy Jesusma. Amaña thurikuñachu. Jesús waqyachasunki. Jesús venceña. Manachu qam vencey atisanki kay llakiykunasta, manachu vencey atisanki kay unquykunasta, manachu vencey atisanki kay viciosta, kay alcoholta. Munasqa hermanoy, Jesusman riy. Jesuswan vencenki paypi salvación kasan. Hatuchis bendiciones qanpaq hermanoy, ahillatataq qhipan lección kama. Bendiciones. Kanaykipaq.